Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ abih bang, čăk iâu ƀing ta hmư̆ tơlơi mơak klă hrơi Khua tal 11 amăng thun đăo B. Tơlơi mơak klă tui ơi Markô, črăn 4, mă mơ̆ng glông 26 truh glông 34. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Dêh čar pơtao adai hrup kar sa čô sai pơjeh amăng lŏn, plă ñu pĭt ƀôdah mơdưh, hrơi mlam tŭ mơ̆n, pơjeh ăt čăt pluh đĭ, kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh. Lŏn mơ̆ng pô gơ̆ brơi jing hla hlâo, laih anŭn amung, laih anŭn bă kơ asar amăng amung. Lơm asar gơ̆ tơsă, ñu mă mơnek mơtam, yua kơ truh laih bơyan juă. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Hiư̆m pơhmutu dêh čar pơtao adai, ƀôdah mă hơgĕt đah mơ̆ pơhmutu ñu? Ñu kar sa asar pơjeh bơngơi. Lơm arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih sai gơ̆, gơ̆ čăt đĭ hăng jing phun añăm prŏng hloh kơ abih, gơ̆ pluh than prŏng tơl čim brĭm ƀơi rơngit tui rai kơdăp dŏ gah rơgŭp tơui gơ̆. Hăng lu tơlơi pơhmutu tui anŭn, Yêsu Khua yua đah mơ̆ pơthâo hiăp kơ ñu, tui hluai kơ gơñu tui hmư̆. Ñu ƀu pơhiăp ôh hăng gơñu, plă ñu ƀu yua tơlơi pơhmutu. Samơ̆ lơm dŏ hơjăn, ñu pơblang abih kơ ƀing juăt tui ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, tơlơi mơak klă hrơi Khua tal 11 anai, kâo kiăng iâu jak ƀing ta dŏ glaĭ pơmĭn hrŏm dêh čar pơtao adai. Hlơi pơjing dêh čar pơtao adai, hơgĕt dêh čar pơtao adai lĕ, pơpă dêh čar pơtao adai dŏ lĕ. Tum tơlơi anŭn, ƀing ta thâo laih. Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă mơ̆ng blung, ñu laĭ: Dêh čar pơtao jĕ jĕm laih, kơhma̱l bĕ hăng đaŏ gưt bĕ kơ tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi. Yêsu Khua jing pô pơjing dêh čar pơtao adai ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ ñu ƀu laĭ glaĭ rơđah rơđông dêh čar pơtao adai jing hơgĕt ôh. Ñu yua pơhmutu kiăng kơ pơhluh dêh čar pơtao adai kar hăng sa čô sai pơjeh, kar hăng sa asar pơjeh bơngơi. Ñu yua pơhmutu kiăng kơ pơthâo brơi kơ ƀing juăt tui mơnuih mơnam thâo krăn dêh čar pơtao adai jing anŏ sĭt biă, jing anŏ ling lang mơ̆n. Ñu hmâo kơkrưh, ñu hmâo pran kơtang, pơđĭ pơjing amăng tơlơi hơgŏm. Dêh čar pơtao anŭn, Yêsu Khua iâu jak ƀing pô hlơi kiăng mŭt amăng dêh čar pơtao adai, thâo hơdip tui čơpăn tơlơi mơyun mơak Yêsu Khua pơtô. Čơpăn tơlơi mơyun mơak kar hăng tơlơi phiăn dêh čar pơtao adai, phara kơ dêh čar pơtao lŏn tơnah. Dêh čar pơtao adai lŏn tơnah, arăng yua kơkrưh mơnuih đah mơ̆ git gai ană amăng čar lŏn tơnah. Samơ̆ dêh čar pơtao adai, Khua Yang Adai git gai kiăng kơ gơ̆ pơđĭ pơjing amăng lăm, amăng tơlơi hơgŏm. Pô hlơi mŭt amăng dêh čar pơtao adai, ƀing pô hlơi djă čơpăn tơlơi mơyun mơak Yêsu Khua pơtăn, amăng lăm. Hiăp Yêsu Khua dŏ glaĭ amăng lăm. Gơ̆ đuaĭ pơđĭ pơjing amăng tơlơi hơgŏm. Pơđĭ pơjing hiư̆m pă ta ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng sa thâo lơm ƀing pô dŏ amăng dêh čar pơtao Adai, gơñu thâo hơdip djơ̆ tui hiăp Adai iâu jak. Ñu thâo hơdip djơ̆ tui tŭm tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơtăn. Či laĭ, ñu thâo khăp, thâo pap, ñu thâo pơsăn drơi jan, ñu thâo lui ñu pô, ñu thâo pơrơngiă ñu pô, kiăng kơ pơđĭ pơjing anăn Khua Yang Adai, pơđĭ pơjing anăn dêh čar pơtao Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Mơ̆ng anŭn, mơ̆ng ƀing ană dêh čar pơtao Adai thâo hơdip tui tŭm tơlơi phiăn Khua Yang Adai pơtăn, arăng thâo krăn laih bruă mơta dêh čar pơtao Adai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Yêsu Khua lu wơ̆t laih ñu laĭ, dêh čar pơtao Adai dŏ tŏng krah ƀing gih. Či laĭ dŏ amăng lăm ƀing gih. Ƀing pô hlơi thâo djă hiăp ñu, ƀing pô hlơi thâo brơi kơ hiăp Yêsu Khua pơđĭ pơjing amăng lăm, ƀing pô anŭn pơrơđah bruă mơta Khua Yang Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Dêh čar pơtao Adai dŏ pơpă dơ̆ng? Dêh čar pơtao Adai dŏ ƀơi anih pơpă hmâo tơlơi khăp. Pơpă hmâo tơlơi khăp, ƀơi anŭn hmâo Khua Yang Adai dŏ hăng, ƀơi anŭn hmâo dêh čar pơtao Adai dŏ tôm. Ta thâo laih, đưm hlâo adih, ƀing pô pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă mơ̆ng blung ñu đĭ rai ƀơi lŏn čư̆ siăng anai. Ñu ƀuh ƀing ană čư̆ siăng hơdip thâo pơkhăp tơdruă, thâo pơpha gơnam tam kông ngăn hơnă, thâo hơdip kơkuh kuai kơ Ơi Adai, lăng yôm kơ Ơi Adai jing sa čô hrih pơjing djŏp mơta ră mơnong. Thâo pơƀuh pran jua kiăng khăp tơdruă. Ƀing gơñu laĭ, dêh čar pơtao Adai hmâo laih ƀơi lŏn čư̆ siăng anai. Mă ƀing gơñu ka čih anăn mŭt amăng dêh čar pơtao Adai tui hiăp Adai, tui tơlơi mơak klă Yêsu Khua iâu jak. Gơñu ăt thâo anăn Khua Yang Adai jing Pô Ama. Gơñu ăt thâo Yêsu Khua jing Pô Pơklaih, jing Pơtao amăng dêh čar pơtao Adai. Samơ̆ gơñu thâo hơdip tui tơlơi phiăn dêh čar pơtao Adai yơh, či laĭ thâo pơkhăp tơdruă, thâo pap ñai nao rai, thâo hơdip tui tơlơi sĭt, thâo hơdip tui pran jua yom rơnang, ah in kơ Ơi Adai. Lơm anŭn gơñu mŭt laih amăng dêh čar pơtao Adai, mă gơñu ăt tŭ ƀơi ñu ôh, gơñu ka mŭt đaŏ ôh. Mơ̆ng anŭn ta thâo krăn laih. Tơlơi yôm amăng tơlơi mơak klă hrơi Khua tal 11 anai iâu jak ƀing ta. Kiăng kơ thâo hluh, thâo mưn dêh čar pơtao Adai khŏm dŏ glaĭ hăng Yêsu Khua. Tơlơi mơak klă ruai laĭ kơ ƀing ta lơm Yêsu Khua dŏ ha čơčan hăng ƀing juăt tui ñu pơblang rơđah rơđong. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng mưn laih bruă mơta dêh čar pơtao Adai ƀơi lŏn tơnah anai. Dŏ amăng lăm ƀing ta, dŏ amăng pran jua ƀing pô sem ĕp Khua Yang Adai. Ta khŏm dŏ glaĭ hăng Yêsu Khua amăng tơlơi iâu laĭ. Ta hăng ñu dŏ hrŏm, ñu pơtô pơtep brơi kơ ƀing ta thâo hluh, thâo mưn bruă mơta dêh čar pơtao Adai anai, kiăng kơ ta kơjăp hơdip tui ƀing ană dêh čar pơtao Adai, či laĭ thâo hơdip ngă tui čơpăn tơlơi mơyŭn mơak Yêsu Khua iâu jak ƀing pô hlơi sem ĕp Khua Yang Adai, kiăng mŭt amăng dêh čar pơtao Adai, thâo ngă tui ƀơi lŏn tơnah anai, đah mơ̆ čang hơmang pơgi kơdih lơm rơgao lŏn tơnah, tui mŭt amăng sang Ama Adai, pơtưh pơtă mơak hlŏng lar mơ̆n. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo anai. Amen.